Angur ainno de dini motto ken tita noile horo. Tui baganor angur no kiyá firo? Eton ammaze mubarek do mor giras. One more baganor maze di fira bejjor maze bagan sai goitto de more baganottú gula háibar lage zon no do. Ar zonor mal molla jayes nai de tolla mui onor baganor honda gor gula moza. Honda gor gula tita, honda gor gula horo hoi no faron de. Ar ere Endilla zodi duanor maze soijja raké tóile kec mari dibila. Dibila ne ze? 4 mac foijjonto baganot fai bade yó, baganottú gobole gula siri hái no sa. Etunor maze nobine Moriyom zil hoóri dóri bade bout kutul fai aiccí. Allar zominor maze Allah enen bondol foida gorí aiccí duniya. Allah hoódde zominor maze ar hodún bondol asé de, zinore maincé dekíle salam no dibo. Inore hono biya cádir hono mahfelot no daháibo. E manúic inore honikka gele hoibálla maincé cík no dibo. Kintu manúic ibar kolob loi, añí Hódar kolob loi lotkaiya. Ata roziyallahu rahmatullah alai. Bazaror maze bóle ki, edottor maze fol badi besa kina ór. Ki ó bái? Fol badi. Zettór maze fol badi besa kina ór, ettór maze maiyafua fulic. Manúic óle badi ba fol de, etolla kiyé no kiner. Hozorot Ata rahmatullah alai boro buzurgo, tai kini aró góror maze ainné. Adá rait foijjonto girostor hédmot gorí aró adá rait óiye mottor badi ba fol badi Allar dorbaror maze tiyagi goi. گرچه میں بدکار نالائق ہوں، اے شاہ جہاں، پھر تیرے در کو چھوڑ کر اب جاؤں کہاں؟ خود سے ابتر ہو گیا میں، حال میرا ناساز کہاں؟ کر میری امداد اللہ، وقت ہے امداد کا۔ Ó Allah, adá rait nis forat giyé goi, mor girostor mui hédmot gorat aiccílum. Ó Hóda, adá rait cómot faiyum, gunno zomor. Tor dorbaror maze át tuillám, ó Hóda, át tuillám. Ó Allah, tottú molla muhábbot táile tui more enen gor, enen gor. Ettór maze maiyafuaye fol badi zuab dedde. Maiyafuaye zettór maze Allare ki hoiye, tottú molla muhábbot táile en gor, en gor. Ettór maze Ataye hoódde, ó maiyafua, tottú Allalla na muhábbot táa foredde, tottú Allattú muhábbot táibo. Maiyafuaye hoódde, Allattú na Allah muhábbot no táito bóle, aziya tore mozar gúmot félai diyaró, añáre mosollat no diya garaito. Hotá buzón né de? Ettór maze Ata rahmatullah maiyafuar hakikot buzí faijje. Ettór maze maiyafua hoódde, ó Hóda, tui more zominor maze mor hakikot maincé zani faijje, ar baki no rakí. En ói maiyafua uggúa bóle ki, ki sammar maiyafua duniyattú fura giyé, boro inna dinna. Ken ken maiyafua? Añárar beçi enne muáitta dola fore ken, mori sulka dola man. Buzzó na beçi, beli uçódde nin hoó fore. No fore de. Moóiror azan dile beçi ne, añárar gunottu ham beci ói zagói. Aró hoilé ki hoó? Óde fua ó baáttu balu sari aiccé diya. Allahu Akbar. Ken ken maiyafua enne to zominor maze Allah raikto, maiyafua funi sa. Ekka diyan di fún. Nobini Moriyome Mubarekor hotá funi aró taajjub ói hoódde, ó Mubarek, ruiye zominor maze ar boicor maze tuáñttú aró añí nekkar manúic no dekí, tuñí añáre ekkán mocuwara do. Óde ki mocuwara? Añáttu góror maze ekkán zerfua asé. Beci beci manúic ókkole zerfua ibáre biya goittó sailé kiyóre añí biya no di. Añí e zerfua ibáre hare biya diyum, añáre ekka hoó na. Ettór maze Mubarek hoódde, tóile mui onore mocuwara dom. Mokkar kafer ókkole biya goittó de guccí sai, hon guccí, kutton guccí sai aró biya goittó. Sahabaye keram ókkole biya goittó de din sai. Óine ze, yar baade kiristan ókkole biya gore de cúndor sai. Añárar zomanar maze biya gore de tiañ sai. Ki de toi mocuwara? Añárar zomanar maze biya gore de tiañ sai. Onottún sahabaye keramor híyan loile fariba, Mokkar kaferor híyan loile fariba, kiristanor híyan loile fariba, añárar zomanar híyan loile fariba. تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Pegambor hoódde maiyafuaindóre sairgán ciz sai biya gorá za, sairgán ciz sai biya goittó hoódde no. Sairgán ciz sai biya gorá za, maiyafuaibár guccí sai hodúne biya goré, ar hodúne maiyafuar cúndor sai biya goré, ar hodúne maiyafuar boro thiañ sai biya goré, ar hodúne din sai biya goré. Pegambor hoódde, فاظفر بذات الدين, din sai aró biya gor goi, tui kamiyab óibi. Etún ammade Nuh bini Moriyom hoódde, ó Mubarek, e mozzer fuare mui tore biya dito somor tui ki hoós? Allahu Akbar. Hoódde mui ekku así gulam, more dekíle gom maincé banna aibo, tukuroi dekíle asul horóinga. Inore hábci hoóde re. Mui ekku hábci gulam, mor sulgún horóinga. Onozzer fua uggúa ful bisánar mazé gúm zade maiyafua. E decór uttón maincór uttón no dór, one more keéngorí biya diba? Hoódde mui pegamboror zomanar mazé zendilla biya óiye, héndilla biya gori dito somodde. Hoódde no matis, lamba hotá no hoóis, mor fúañti ai górot de ke mocuwara gorí goi, tor giróscani loi. Ó maiyafua, górot zaiyóre mocuwara gorí bibittún. Ze nekkar hócamor, e nekkar bibi, suraiyar beçi suroni, gazaiyar beçi gazani, óine ze Indiyar beçi Induni, nekkar beçi nekkar, moloir bibi moloir, etto hoile uá no foribo né? Etún ammade bái o muhtaram buzurg dosto, górot zai etto fuzar loi bibi, ki cúndor juwab dir. Adóijja hoói mui onor ejazot sára honodin ekkán ham no goróm. Onottú zare mone hoó tare di faribá, mui cóte cót razi. Kintu pegambore hoiyé de, bakera maiyafuattún, abiyata maiyafuattún ibár ejazot loi biya diya foribo hoiyé. Maiyafuattú ekka fusár lom boi, maiyafuattú ekka fusár lom boi. Zerfuare maye dorozat diya fitti aró hoódde de, to báiye bole dindar sai aró tore biya ditor. E zominor mazé to báiye bole mubarek ódde, añár gulam ódde, honó uggúa bole nekkar fua no dehe, ódi tore biya ditor, tui ki hoór? Añárar gole, gor goi, tuáñra gor goi nai tara, há, ma, añí no goijjí man no hoibo. Hoibo na de, maiyafua ken bosóla maiyafua, endilla maiyafuaindóre beçaindóttun nisi nisi, nisi nisi raká no foribo né? Kusi kusi nisi nisi raká no foribo né? Etún ammade maiyafua juwab der de, ama tuáñra more biyaiyó. Tuáñra hí more girós, tuáñra hí more zimmadar. Tuáñrattú ze nekkar sai biya dito mone óile, baiththá ayat háilla foró, bekkúnottú mori zoó foribó. Jonnotot zaiyóre hala ranga no táibo, bekkún ek kuthilla ói zaibói. Ama duniyar baiththá zindegir mazé mui aiyéci no somor, mor maa bafe ziyán sar mui yían somor. Ena ibáttu mobailot uggúa lain ói giyé. Nai ze lain. Asé na, zer mobail haré zer fuare dibo óiye, zer fuaye miss call dile wrong number solar eri. Zer fuaye mone hoó dibar hoódde beça. Ela baf maye ziba zer nekkar fua ibá biya goijjé, biya gorí baade. Ó lambare maiyafuain, Nuh bini Moriyomor zer fuar tol beçottún Allah ken fua bair goré, zibar nam Abdullah. Abdullah ibá boro muhaddes, boro imam, boro mufti. Zettót mazé Abdullar maye nekkar hócom loiyé, nekkar beça loiyé, Allar zate pake maiyafuar tol beçottún Allar zate pake gom fua bair gorí diyé. E fuaye maa baf dunozonore tani aró sesai jonnotot golai no felaibo né? Golaibo né de? Ó na, ó lambare maiyafuainor baiththá zindigilla. Ayyaci gozon, tabli kur, nisa kur, gaza kur, zuwa kur, biya gorí zibon borbad no dis. Ítalloi duniyar mazé yó cánti no fabi. Uggúa nekkar cilla háitta uggúa fua logói, noóile uggúa alem logói, noóile uggúa akala kala uggúa maistor logói, ganda canda no lois. Cánti no fabi. Nuh bini Moriyomor zer fua Abdullah, tottú zodi gom gom fuar bair goittó, tor tol beçottún gom gom fuain zodi bair goittó mone óile, ó maiyafua, gom beça logói, gom beça logói. Ela añárar maiyafuainde thiañ di aró, ó ziba ibar bútore táibo, ítare kinedde. Hotá buzón né de? Allar zate pake añárar maiyafuaindóre buzibálla, añárar morotfuaindóre buzibálla toufik douk. Ziba thiañ lor, e thiañ bilkul, bilkul najayez. Hono muftiye magi loile jayez di no faribó. Illa zodi zamaire hoórottú ador lagi zodi hadiya wagaira di dóile ki óibo de ze? Jayez. قوامون على النساء. Allah Kuranor mazé hoódde, añí morotfuar ottót, maiyafuar ottót morotfuare sottar banaiyí. Sottar, maiyafua ibá gottú bair ói no faribó, montú zai no faribó, beça górot tók no tók, beçattú ejazot lowa foribó. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat ek bole hocom uggwá musafir zargói, maiyafuare hoódde, góror oçor talattún hémmikká no lamibi, añár ejazot sára. Añár ejazot sára gottú no neelibi, haré hoódde re bái, beçire. Beça musafirit giyói, e zomanat na telifon loi, ejazot loi fare, e zomanat beçain gile ar suke no der. Etún mazé maiyafuar baf bole beci norom ói giyói. Maiyafuare bái uggwá dhahái dóijje, ó bou, baba beci norom óiye, toré ekká dhahár. Ó bou, to mammare zai buzá hoi, to bafe gottú neeli faijjé, more gottú neelto, no neelto mana goijjé. Mui gottú neeli no farim, gottú neeli no farim. Abar tar fordin hóbor aiyé de, ó bou, baba entekal óiye, toré zaito hoiyé. Hoódde, ó to zai no farim, mui zai no farim. Óra Allar nobittú ekká fusár logói, mui gottú neeli farim né. Zettót mazé fusár loito giyé, pegambor hoódde, maiyafua ibá nekkar maiyafuain lestir mazé táibo, lestir táibo. Beçaye zodi gottú no neelto mana goijjé, no neele de óile. Ó maiyafuain ól, beçaindottú fusár no loi, tui aijja har bari ók ók gorí mondu zor gorí, tor boinor biyar zor gorí, tor talto báir biyar zor, tor dawor gorí, ó maiyafua, tolla jonnot asé né nai, tui ekká báfi sa. Pegambore bole, jahannamor mazé maiyafuain beci deikké. Hoóre de, jahannamor mazé maiyafuain beci deikké, jonnotor mazé musolmanor gorib ókkol deikké. Ó maiyafua, tor naformanir zoriya tui jahannamot zabi goi. Pegambore formadde, honó uggwá maiyafua gottú zodi hócomor ejazot sára bair óiye de óile, zeto maiyafua hái maribo, fottí háiyor mazé ekkán ekkán bole jahannamor mazé gór toiyar óibo. Tóu buzón né, añárar maa boinain de? Hoóde moloi ólore kiyá bái iín hoibálla, ó maiyafua, tui añálla naraz óile goi, razi óile goi. Añí moloittú ibá hók asé, tolla hoi zari goi diya. Tor mui yián Allah pegambore keénge hoiyé tui zanos. Jong Hóndokor mazé pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame tor mui yián Allah ki goijjé, ekká fúni so, musolmanor juwanor maiyafuain ól. Mokkar mazé zettót mazé Ahzab óle Modinar mazé hámla goittó aiyér. Modinar ekkuare fura felaibálla, Rohingyare fura ban, tara simen kemp bani felaiyé. Hobe hotá buzó de enne re. En thaimor mazé pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram loi mocuwara gorer, ehón keén goittám, keén goittám? Niki Modinar bútore tai lorai goille gom óibo, niki bair mikká neeli zai goille gom óibo? Etún mazé Hozrote Salman Farisi hoódde, ya Rosulullah, Faresor mazé ducmon zodi aiyé de óile en gore, en gore. Pegamborore dahái diye, zeda ottú 3.5 mail zaga asé, 12 wat fataijja, 12 wat hémmikká gorí aró gór kura cúru goijjé. Ki kura cúru goijjé bái? Gór kura cúru goijjé. Pegamborottú bullati, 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 pegamboror góror mazé fattór bainné. Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallamor muúntu sahaba hoódde, ya Rosulullah, mor feçor mazé, miyar feçor uzu óinor modde lamba gorí fattór bani diyum, ga uzu taban. Pegambore hoódde, ó sahaba, tui uggwá bainnós de, mui duwá bainnám. Ó maiyafuain ókkol, Hozrote Jabir ibne Abdullah pegamborore zai aró hoódde, ya Rosulullah, añár góror mazé tura gorí ata asé, uggwá sóol asé, ibá zogora yó na, ekká hána híto aiyó na. Pegambore 3.5 mail gara kuredde, hóndok kuredde, sahabaye keram bekkún rodo, sahabaye keram jamaat. Aijja Hozrote Jabir ibne Abdullah tuáñralla hána fagaiyé, tuáñra bekkún aijjó goi. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobir feçot fattór bainnil Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór hánare sózone háito. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobir feçot fattór bainnil Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór hánare sózone háito. Pegambore sahabaye keram bekkún loi aró Hozrot Jabiror górot zai aró ruthi banai, ruthi banai dir. Pegambor át mubarok loi aró Foigambore zaiyaró hát mubarok loiyaró, beci thánda no óilearó bari diya cúru goijjé. Moidane Hóndokor maze zon accíl bekkúnore hána hábaiye. Ó musolmanor maa boinain ól, aziya dormo yíanolla mor nobiye fattór baindíl de feror maze. Mui molottú hók maine toré nosiyot goríballa, tui dormo yían aziya farar maze, attiya farar maze tui ottisari gorí felaile molottú hámaka hoó no foribó né? Foribó né de bái? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoór? Maiyafua góttu óttun baire no faribó, zettún beçai zan no de. Ehón maiyafuain ókkol beçain dóri sára góttu bair ói zargói. Há, etolla añárar decór maze Allar torfóttu azab lagi goi. Bibinno sóddilla bura manúic ziyán añáre hoódde, ó moulovi sáb, kiyólla goi mane besarattu bura manúic. 50 January ottór gari, sairgán fañsgán gari boijjé de, duwa beça bana, bule bekkún beçiyain. Ó maiyafuain engori bair ótte, bair ótte, bair ótte, tuáñra añáráre deki ocánti gorar maze táiba de, tuáñrattú engori mondur maze ki ham asé de? Bái o muhtaram buzurg dustó, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nekkar maiyafua hare de yián sinno dir. مستفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة. Allar bonda ókkole bóle nekkar bibittú aró duniyar maze Allar tokowa, Allar dór dilor maze hásil gorí baade nekkar bibittú aró bóle Allar bonda ókkole onek kam bóle doulot hásil no goré, nekkar bibi ze faiye bóle, te bóle buwai di félaiye. حبب من دنياكم الثلاث. Pegambor hoódde, tuáñrar duniyattún Allaye more tinnán jinis fosón gorí diye, ek lombor mazé nomaz, dui lombor mazé hóijjo, tin lombor mazé nekkar bibi. Allar nobittú to fosón ki accíl de bái? Nekkar bibi. Allar nobi hoódde, مستفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة. Nekkar bibittú aró musolman ókkole Allar dór hásil gorí baade honó ekkán doulot hásil no gorí. Nekkar bibi hare hoó, إن أمرها أطاعته. Beçaiye zodi honó ekkán oçal goijjé de óile beçiye mane. Ki goillé bái? Oçal goillé. Ela oçal mane de beçir monca mutabek óile. Ó bái ókkol, hári batti gór zamaiya no zaiba. Aró hári batti órottún órór mozor loi no soliba. Ze beçiye ende baboróttu mot aní beçare solaibo, e beçiye endor hotá órór thek mari. Hotá buzí faijjó né? Pegambor hoódde, مستفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة. Nekkar bibittú aró musolman ókkole honó ekkán doulot hásil no goríya. Nekkar bibi hare hoó, إن أمرها أطاعته. Beçaiye zodi oçal goijjé de óile beçi oçal mane. Ki mane de? Oçal mane. وإن نظر إليها سرته. Beça zodi góror maze góttu baáttun bútore gólibar fúañti fúañti beçire dekíle dillán kúci ó. Beçi zodi báiyen beci gunáre diyan gorí, muúgan zodi hala gorí, tiañra gorí, tullón noa sóri, fara gorí, fini odin hoiyé mane bout adde óile. Beçattú goille gom laibo né de, guccá no uçíbo, muaime guccá no uçíbo. Ite zodi meçi hári aiccé de óile, maçóttu aiccé de óile, duk gorí aiccé de óile, beçi zodi tiañra dibo de óile, beçattú gom lage, ibá nekkar maiyafua no, ibá bokkar maiyafua. Ó bái, zar zar beçitte bokkar nekkar aijjó óibo. إن أمرها أطاعته. Beçaiye oçal goille beçiye mane, وإن نظر إليها سرته. Beçir uzu saile beçattún kúci lage. Etolla hoilam de órottú thiañ no loiyó, ekká gom lage de biya goró goi, nekkar bibi biya goró goi. Ar ziín beçiye tuli aicce, iín zodi tuáñre fini no dahá de óile, cúna ziín beçiye ki goijjé, tuñí zodi no fino, beçi sáf gorí hábi laiba. Hotá buzón né de, hoór sáf gorí fura dibi laiba. Iín cúna to honodin hoilam, odin oçal no di. Azi oçal dite maiyafuain dite goróde, fini hádi bori yián gorí. Hoórin sáf gorí fura dibi laiba. Iín hoórin fini halla loi do bái. Amate wa. Alto bái no loi dini hoóri. No ke matara hoda. Iín Allah loi do hoóri be asuna ke bi da haito da haito. وإن نظر إليها سرته. Beçattú zodi beçire saile ador lage, kúci lage. وإن أقسم عليها أبرته. Beçiye, beçir fore beçaiye song gorile, tar motolob, ó tui borottún hát dinor din no aile tore din talak. Bazu maiyafuain asé de, ma-bafe no zai sen goile talak óre, talak no buzé. Beci mamala añára insaf ókkole bout fúni de. Talak, hát talak, 100 talak, gasór fatar talak fori faribó de. Ma-bafe ejazot no ói. Biya gorí baade niki beça hátoijja bana foribó, niki baf hátoijja bana foribó? Amate wa? Hotá aibor hotá hoinni gom ra, aino kiyamot zan ra. Niki maiyafuattú niki biya gorí baade, beça loi baade, niki beça hátoijja, niki beça hátoijja, niki baf hátoijja bana foribó? Beça hátoijja bana foribó. Elaiye baf hátoijja, ken baf hátoijja, baf maye zettún ejazot no de, tettún góror bair no óibo. Íba bottar maiyafua. وإن أقسم عليها أبرته. Beçaye zodi beçir fore son goródde ói, beçiye sonore fura goré, beçaye son ziyanolla goijjé sonore fura goré. Tinna bái no de. وإن غاب عنها حفظته في نفسها وماله. Beça górot no táile laingare mal hábai no fela. En hodún maiyafuain nái? Bout bisarot giyé, óde beçaye bisar diyé de, mui ekkán dettú guilla siyol banai dilum, yián ekka hoçé so, yián saile, óde folanare mui hóde udár diyum, folana hóde dibar laingaiya. Fua homma de, dolo óiyaré fua biyaiye hóde diri. Hotá buijjó né? Fua homma de ekko beça asé niki? Há? Fua homma de cóitan asé de. Ibá honnó dettú guilla siyol hába bilai de laingaiya. Ibá bóli ibár hóabor beça ken bicár nai. Maiyafua ibáre zodi biya ta óile fattór mari mari felo. Allar nobi hoódde, وإن غاب عنها حفظته في نفسها وماله. Beça zodi góror mazé no táke óile, beçiye mallur laingare no hába, beçiye nizor cáror din aitté háiya honikore suto no de. Ehón duniyar mazé onora hoiba, biyatattú aró biyata cóitan beci ói giyói. Cóitan beci ói giyói de. Fottí farar mazé report hóde hóri zamai hóraf, siyore bou se hóraf. Mosala biyan gorí hóri zodi hoiccó dóile, zamai loi hóri loi song gorí sola foribó. Song goille buijjó né? Tara tara dure táa foribó. Hóri zamai mati no faribó. Hóri zamai muharramator bútottu no óileyo, tara zere fua biya goille kiyamot foijjonto tuáñr hóri tuáñlla haram ói giyé goi. Héndilla hóri loi mubtala ódde zamai ín beci asé. Boin zodi hoiccó dóile báiyottún boin loi aró córiyotor mosala lori zaiboi. Beci beci zai ammá de héndilla mamala ókkol or. Hétolla boinottú song gorí sola foribó. Ze boin tuáñr muharramator bútore, tuáñr motor saikelor mazé tuáñr juan boin bua gorai no faribá. Kiyá? Maiyafuain hódiba, óine muharramat boin muharramat óileyo, insanor fúañti bóle cóitan táke, لا تدخلوا على المغيبات. Pegambor hoódde, sahabaye keramor jamaat, tuáñra ze góror mazé maiyafuaintottún beça nái, hé górot no foilló goi. فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Cóitan bóle maincór roge roge bóle sole. Óine, ettár mazé najayez taalluk gorí dibo. Najayez taalluk gorí dile mottor ettalla tuáñttún hórittú tó, e zomanar hálot, ettár zomanar mazé fitna beci ói giyé goi, mosala lori zaibo goi, ze boin loi, ze boin loi tui mati faror, e hoiccá boin, hoiccá óile tuáñr motor saikelor bútottu no bua goráiyo, beçibo bua goráiba na. Ó, dehá zai de ikká tó buzdo, ikká tó aijja goi diya, hoiccá hoiccá maiyafuain, óre bóle 3 mail mazé cek diya no fore ban, mogor motor saikelor bútottu aijjar goi, Allahu Akbar. Suke sob motto dekísse. Hare hoiyum dukkór hotá, ki añárar hotá no fún. Moloi ókkolottú ki báiye? Ere bout ki hóde hóde moloi age haça foribó, moloi age haça no foribó né? Moloi táile de tuáñra ín gorí no faribá, moloi de dahái dibo. Bái o muhtaram buzurgo dustó, maiyafuattú cáror din aitté yián hefazot gora foribó. Kosóm hó dibar, ó maiyafua fúni ro, kosóm hó, Allar pegambore formaidde, Allare baade honikore zodi sóida goron nang jaiz táito, maiyafuare kosómore sóida gora faito. Ettór kosóm maiyafuattú. Ela funor tolor kan, funor tolor diyaró kosómore gocé. Ogosor ze ela, No gocén né ki, onorá ikká no, onorá ikká maiyafuain gom ói giyé goi. Ó maiyafua, tuáñr hócom zodi durottún duk gorí aiccé tóile luça honnát fusár loile thaimot tháñgai no dis. Dóra honnát óile gusól honnát tháñgai no dis. Longi óile thonit tháñgai no dis. Sábun gottá óile thaimor uore tháñgai no dis. En hodún no diya. Dene to bái, tuáñre dehá loi de goi. E morotfua duk goittó ki meçe aitté goi tar lagi de. Pegambore formadde honó uggwá maiyafua zodi nizor hócomore hoiya, hócom durottu aiccé dóile, hédmot goródde óile, gaa sibi didde óile. Pegambore formadde maiyafua ibá 7.5 hát tula cúna Allar rastar mazé sodka goijjé de, hédun bóle sóab faibó. E hócom, e hócomor aijja ador goródde, maiyafuar monca zodi fura goródde óile, fottí janor hoól loi dóile hócomore ador gorér óile no gorér. Atiya pegamboror bibi, pegamboror bibi ainde jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zattór ma duniyattún zaibar thaime foóñiccé goi. Pegamborottún Hozorot Aicare kamarot faito mone hoór. Bibi aindóre hoódde, mor bibi aile, aidda ailla har háin. Foro har háin, toccó har háin, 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 háin fusár lor. Aidda raidda hoçé mottú rait guzara foribó, foro hoçé guzara foribó. Pegamboror bibi ainde, ottai giyé goi bekkúne mocuwara gorí hoódde, ya Rosulallah, one aidda ailla honikka no haçaiba, onottún mone hoódde Hozorot Aicare kamarar mazé rait haçaiba. Buzá foribó, hócomor gottí. Buzá foribó na de. Hócomor suk saiyaré maiyafuattú toiyar ói zaa foribó. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam rasta bai añçi zatte maiyafua, maiyafua uggwá dekké, insán hísabe maiya pegamborottún. Góror mazé aigiyé goi. Hozorot Aica pegamboror cehera mubarok rasta giyé goi. Etún mazé hoór bodoli aró pegambor loi hajot fura gorí felaiyé. Baf, maiyafuain de en añára report diyé de asé. Hoçé Bangla no, hoçé waz ki asé report diyé de, ó bazi gura cikka loi de mota gele de no. Hoto onora to hoto dakka, ó mane onora waz hoó de bedi bazi toba gorí felaiyé. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbar amanat. Hozorot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhur bibi duniyattú entekal ói giyé goi. Pegambore janaza ada fori zettór mazé koborot diyé goi, koboror mazé azab ór. Etún mazé Abu Zar Gefari tuáñr, Abu Zar Gefari, tuáñr bibi ki amol goijjé? Tuáñr bibir koboror mazé ki azab ór? Ya Rosulallah, aziya óde nisfor raitta óde mor, añár bibi óde tahajjud foribálla uiththé, añáttu óde cahawot fura goitto mone hoór, añáttu monca fura goitto mone hoór. Añí zettór mazé táikki añár bibi añáre hoódde Allar waste, añáre ekka kema goró na. Añí uzu banai ehón naloi aró mosollat diyai giyói. Ehón zodi añí tuáñlla min bilak gorí tóile gusól gora foribó, tahajjud tán fori no faijjum. Hozorot Abu Zar Gefari lamba cura hotá no. Ocántir hátor mazé bínno ói giyé goi, ettefak bibir entekal ói giyé goi. Poigambor hoódde, Abu Zar Gefari, tuáñr bibi tuáñre thaim dile tolla. Allar zate pake tuáñr bibi tuáñr dil hóraf goijjé de, tuáñre hoibar fuañti fuañti tuáñre mil milak goitté mouka no de tolla. Allar zate pake tuáñr bibir koboror mazé azab didde, azab didde. Hotá buzó na, tein górot hoi faribá na zaijja? Hoiba onora górot zai aró tika aib dóribo onorare. Pegambore formatte, ó maiyafuaintor uore Allar laanot, Rosulor laanot. Ó maiyafuain, tamam foristar laanot, ze maiyafuainne átor mazé moódi no de. Ki no de ze? Ó maiyafuar uore Allar laanot, Rosulor laanot. Ze maiyafuaye nizor hátor mazé mehedi no laga. Mehedi maiyafuaintor zinot, hócomottu ador lade. Ó maiyafuar uore laanot, ze maiyafuaye beçare háis no óiye aró háis óiye buli hoi boóut de. Aiyóne de Rosulor sóiyi hádis. Ó maiyafuar uore laanot, ze maiyafuare beçaye mil milak goitto dhagaiye, maiyafuaye ratiya goijjé buli hoi cómo diye. E maiyafuar uore Allar laanot, Rosulor laanot, tamam foristar laanot. Kol laiggé né zala? Ei sóiyi hádis de. Bái o muhtaram buzurgo dosto, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formatte, أيما امرأة استطاعت زوجته فلتأته وإن كانت على التنور. Honó uggwá maiyafuare hócome dhaikké de óile, maiyafua zodi sular mazé zodi bát gotgorát de óile, salat kutari dar goitte óile, pegambor de فلتأته, maiyafuattu hámaka foribo, وإن كانت على التنور, sular mazé óile to. Etún mazé aiyóre hócome kiyólla dhagatte, yar moksod fura gorí fela foribo. Foribo né de? Bái o muhtaram buzurgo dosto, añára aijja zettór mazé Nizor bibi endor bore añára sóiyi kanun mutabek soli no farir. Bibire zeén gorí solabor no solair. Allar zate pake etolla añárar hókumote añárare zeén gorí solabor eén gorí no soladde. Hotá buzón to cíno bái. Etolla bái o muhtaram buzurg dustó, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze sistem bibi endore ador goijjé. Foigambor bibi ende ze sisteme hócomore ki goijjíl? Ador goijjíl. Eén gorí ador gora foribó, tóile añárar zindigi cúndor óibo diya. Ibá tuáñr honó gulam ainno de no. Zendilla tuáñttún matá guraile, íbar matá sibi, tuáñr matá sibi der. Bazu thaim mazé íba tuáñttú yó íbar hédmot gora foribó. Íbattú ratiya gaa zúr uiththé, uiththé mone no gor, faní háito mone hoódde óile, tuñí hócomottú uçí faní hába foribó. Tuáñr hócomottú gaa zúr uiththé, maiyafuwa tuáñttú aní ar íbar hédmot gorí ar cisbis hábai diya foribó. Foribó na de? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi ende Foigamborore keén keén gorí ador goittó. Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Foigambor, Makkar mazé zaat, ettar mazé Foigambor, ó gatot zai ar etekaf loiyé goi. Hozrote Khodija maiyafuwa keén goijjíl ekka za. Hozrote Khodija, Foigambore Khuda sallallahu alaihi wasallam olla mela fua sairó fua dhakele ar bet bet haner. Ar no hanibo na. Aijja Makkar mazé mor hócomottú baf ó nai, mor hócomottú mai ó nai. Accíl de hoó na. Mor hócomottú uggwá bái, mor hócomottú uggwá bái ó nai, boin ó nai. Añí ekala ezzon siyóñca fua. E mor hócom gator mazé keén gorer hoi no farom, hoi ar Hozrote Khodijatul Kubra ratiya hócomolla bet bet duar uzu sai sai bóle Foigamborolla haintó. Ó maiyafua, tuáñr hócom zodi baáre mikká giyé de óile, ati raitot de óile, tuáñttú raitot mane dórolla boita no foribo né? Honokkán hono mor hócomottú kessú óile, aijja tuñí ekká rait gorí aile mottor tuáñr hócomore najayez taalluk goijjé bóle tuñí setor, duktor, der ki no der bái? Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Foigamborolla keén keén uggwá biya tamaiya fua. Zibare Foigambore 45 bosór mazé biya goijjé, Foigamboror boc 25 bosór. E thaimor mazé uggwá biya goijjé de maiyafua ye Foigamborolla hoddúr wafadari gorer, onora dehón né? Bái o muhtaram buzurg dustó, Foigamborolla kule mal sodka gorí félaiye. Hozrote Khodija duniyattún zai bade Foigambore sóolat gorí gorí ar Hozrote Khodijar fuañijja suhali ókkolor hañsé endilla gusto ókkol faṭaile Hozrot Aisha hoitó bóle, endilla hoitó buri ókkolla keén gora forer. Etún mazé Foigambore hoitó de, "Aisha, ibá hon Khodija hoi faron né, zibáye mor fore foila cúruttún iman ainnil? Ibá hon Khodija hoi faron né, zibáye nizor mal molla fura félaiye? Ibá hon Khodija hoi faron né, zibáttu mottú fuain óiye, hono bibittú fuain no?" Beçiye zodi beçalla zodi añára laimme de óile beça hámaká keén lamibo? Lama foribo ki no foribo de? Eén gorí laimme de óile musolmanor zindigi cúndor óibo. Noóile añárar zindigi cúndor no óibo, cúndor no óibo. Añára zodi beçi eén zodi girós boni de óile, añára zodi zominor mazé zodi beçi eéndor átor mazé ana di félle de óile, uoróttu thiañ loi zodi beçire girós banai de óile, añárar duniyar mazé óbai no táibo, óbai no táibo, táibo na de óbai? Hon óbai? Etolla bái o muhtaram buzurg dustó, añárattún añárar góror mazé Foigambor zindigi ana foribo. Hozrote Aisha formadde, añárar góror mazé 3 mac foijjonto góror mazé sular mazé uiththé no fari, Hozrote mane zibon hálai di. Foigambor hono beçi eénde hono sára maikkil né, maikkil né? Ó Londonor musolmanor maiyafua, 3 mac foijjonto góror mazé, sular mazé uiththé no fare de, Foigambor bibi eénde sára maikkil né, maikkil né de? Hoó na, Foigambor bibi añárar bibi hoitó bóle sára magi ar zaito goi. Endilla beça táke táa no fore, zibáye añáre hábai no fare. Bái o muhtaram buzurg dustó, añárar zindigi mazé tuáñr bibire zodi tuñí hono kal goró de óile tuáñr bibittú mana foribo. Mainne de óile tuáñr bibire sáhabaye keram bibire eéndor fuañti jonnotot zai faribo, de óile zai no faribo. Ela añárar beçi eéndorottú añára gulam boni ki goi, tará añárar girós boni goi, eén torika, eén dostur añárattú ana foribo, ze torika loi maiyafuaindor hók maiyafuain deba, morotfuaindor hók morotfuain deba. Incállah fariyum ki no fariyum, zo bái? Fariyum no bái? Allar zate pake añára beggúnore héen gorí aró córiyote Muhammodiya mutabek, din mutabek solibálla añárare añctúan ciz din hoiyé, inore muúntu diyaré, inore fissá diyaré, Allah ar Rosulor muhabbot, jihador muhabbot bec goríbálla beggúnore toufik dan goró. Allah. Incállah, Allah hoiyé din mutabek añí óite añára beggúne amol goríbálla toufik do. وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Mottakka durud corif fori. 2 gonta 15 minit óiye. Mone de tor óile, nika aijje bari, bari óiba ze. Wazor niyom asé de, ekzone goille 2 gonta. Hotá buzí faron né de, beci goille coriyotor helaf. Allar nobiye mana gorí di, sahabaye keram ókkolor háttar maze ekbar gorí, gorí de lamba no gorí, fañi to bilupto ói zaibo. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Maa boin ekka tuáñra yad tulo, Allah tuáñra guná maf sai. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. Ó Malikal Muluk, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, bái kuccu to ba manalo to taim maze. Ó Allah, landa alir manúic ókkol bekkún dol ói. Mui uggwá Allah komzurore, gunágarore, muúntu diyaró. Kuranor hadisor hotá eçe golti óile, mui tottún házar házar maf somor, tui more maf gorí de Allah. Ó Allah, mui Kuranor hadisor hotá hoibar de tui mor bútore salayat kamil nai. Allah, tui more suiɗor maze fua gorai diyos, tui more kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añára zetún át tuille añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, kiyór ma giyé goi, kiyór baf giyé goi. Ó Allah, añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, tarar kobor rawzatun min riyazil jannah banai de Allah. Ó Allah, añárar dada dadi kobor basi boni giyé goi. Dada dadi kobor basi boni giyé goi, hóor hóri boni giyé goi, 11 guccí sasa, jeçain sasi ain fuain. Ó Allah, añárar icca goró kobor basi boni giyé goi, tarar kobor maze nuror batti di hóor gorí de Allah. Ó Allah, añára itteyar karon maze Allah, añárar toro komzur kiyé nai Allah. Añárar gór furai dile yó bisar nai. Añárar ma boinore zulum goille yó bisar nai. Añárar gura báittore tin forot dile bisar nai. Añárar madrasa bon goille bisar nai, morkaz bon goille bisar nai, Allah. Ó Allah, tatari koum tor naforman óiba diyo, sammo óiba diyo. Ó Allah, tara mucérek óiba diyo, tor hañse dua goijjíl de. Musolmane zulum goijjé, tarar modot goijjíli, mata Nasrullah. Ó Allah, tor modot hoótte añárare hoóse na. Añárar ó Allah, emtahanor maze añárar bordac gorí no fari, Allah, sual beci dor ói giyé goi. Allah, añárare tui gaire koumor mukabalar maze añárare zitai de, Allah. Ó Allah, ó koum musolman no gorí, ze koume añárare rahám no gore, Allah. Ze koume añárare rahám no gore, añárar uore musolman no goijjó, Allah. Allah, añárar maa boinaindóre córiyot mutabek solibálla toufik de Allah. Añára bekkúnore córiyot mutabek solibálla toufik de Allah. Ó Allah, Arkanor mazé modares, mokateb mora giyé Allah. Hána ó Allah, zedún asé bekkúnore abar jari gorí de Allah. Wazor ó Allah, uçáitta wazore añárar ó Allah, córe Islamor bútore zehóne Allah añárare dibálla toufik de Allah. Abar añárare ó Allah cúndor gorí goríbálla toufik de Allah. Zedún manúic mojlisot házir óiye Allah, mui gunágaror fúañti át tuillí Allah. Bodduwa tor dorbaror mazé kabile kobul óiye Allah. Baitullar gelaf tuli Allah, Roze Aksa táke dua goródde, Riyazul Jannah mazé dua goródde, tarár duar fúañti mui gunágaror duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, e mojlisor mazé bodda bodda alem ól asé, háfez ól asé, gura gura masum asé, tucor modde dari faki giyói de bura ól asé. Ítarar duare tui Húdaye firai no dibi Allah, tarár duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añára tottú no maire, añáttu maitam. 1960 Allah ta zulum gorér de añára aijjó Allah boddinor dormo kobul no gorí. Allah, añárar hotodin goijjum Allah. Ó Allah, 20, 60, 50, 60 bosór foijjonto añárar boddaitto aiyér zulum Allah. Añárar mosjid zori zargói, modarasa zori zargói. Kitabor mazé uiya giyé goi Allah. Ó Allah, añára tobligi morkos bon gorí diye Allah. Añárattú Allah jihad goríballa yó toufik nai, añára mustadafin Allah. Ó Allah, dekó de añárar honokkán hál gorí de Allah. Añára Rohingya bái aittóre Allah, Rohingya bái duniyar mazé furaibálla toufik de Allah. Bekkúnore ettehad ettefak foida gorí de Allah. E mojlisor mazé honókkua biyari mazé táile cefa gorí de Allah. Ó Allah, honókkua komzur táile bol aní de Allah. Honókkua rizikor duk mazé rizik borakot gorí de Allah. Zar dilor mazé ziyán asé yían fura gorí de Allah. Ó Allah, sáhebe dawot amir sáb, Allah, bout boca hossa gorí ar maa baf